Allinchamusas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiymay. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Eric Claros nisqata imarayku pay wicharichimun askha mosoq videos kanalninman. Chaymanta uchkitaman uchika wicharichimusani imaynatachus wicharichimusani kay tukuy takiy runas mosoq videosninkuta. Hinamantaq ñawripsaykichis kay yachayta tarini paypata kay rapigoogle.com nisqapi astawan ñawpaqman ñawripsaykichis. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al cantante Eric Claros porque él ha subido varios vídeos nuevos de los cuales voy subiendo poco a poco intercalando con los vídeos nuevos de los otros artistas. Así también se los voy a leer un poco de su biografía porque ya anteriormente hemos leído una biografía extensa de él. Bueno, sin más que decir, empecemos. El joven talento Eric Alberto Claros nació el 9 de septiembre de 1984 en la ciudad de Villamontes, Gran Chaco, Tarija. Sus primeros pasos en el canto los realizó en festivales de su colegio, peñas y fiestas patronales que realizaban en su tierra natal. Es como la mayoría de los artistas empezaron a cantar, ¿no? Más o menos en el colegio, luego en la radio, luego en concursos y así sucesivamente van incursionando su carrera musical. Bueno, vamos a ver el vídeo, a ver qué es lo que nos interpreta. Eric Claros va a cantar Caballito y Palo. En quechua caballo sería caballo y palo sería k'aspi, entonces sería caballo k'aspimanta. Veremos si es un caballo hecho de madera o algo, ¿no? De palo, no lo sé. Según a lo que yo vea, pues como siempre les voy a comentar, les voy a transmitir lo que sienta y así también ustedes todo lo que vean, si en su país hay el mismo ritmo o no, todo eso comenten, ¿no? Es para eso que estamos haciendo las reacciones, para conocernos, eso es muy importante, si no, ¿cómo vamos a interactuar? Hay que ver qué cosas nos enseñan los artistas en los videos y ver si tenemos en nuestros pueblos o en nuestra ciudad y decir, sí, este ritmo hay, pero con otro nombre, ¿no? No lo sé. Así interactuamos. Qankunapi llaqtamas qhawariykichis sumaqta kay takita chayman hina chaskis apachimuaychis t'ukusqaykichista y ñawriytawan noqa qillqamullasqaykichista kunan qallarina qhawariyta kay videota. Dice Macanudo, audiovisual. Macanudo. Caballito y Palo, autor Eric Claros. Ahora sí. Caballito y palo, juguete de niño, toda mi inocencia te daba cariño. Caballito y palo de grandes carreras, junto a mis hermanos, el patio de tierra. Era así, ¿no? No sé si en sus países también jugaban el caballito de palo. Ahora sí yo me acuerdo a qué se refiere. Pues nosotros sí jugábamos al caballito de palo, casi todos. Y era muy diferente nuestros juegos de hace años, ¿no? Teníamos esa iniciativa de crear nuestros propios juegos, de jugar, hacer muñecos de trapo, de palos, hacer pistolas de palos y muchos otros juegos más. Eso era la interactuación entre hermanos, entre primos, entre amigos de todo el barrio y así todos nos conocíamos. Pues, en esta canción evidentemente eso es lo que quiere transmitir, la inocencia de hace muchos años, ¿no? El juego de amigos, yo no sé cómo, si ustedes jugaban también, yo creo que sí, estoy segura que sí, también ustedes jugaban en sus países así, porque es un juego, yo creo que todos en su debido momento nos hemos montado a un palo, ¿no? A ver, ¿qué más? Eric Claros, pues como siempre está con el pueblo, sus canciones narran las vivencias del pueblo. Así también, no sé si puede decir que es una cueca chapaca o no lo sé, no estoy tan segura, pero ya saben que es de la parte de Chaco, se puede decir, de donde es este cantante, de Tarija, ¿no? Como siempre, su voz. Es diferente, pausadito, como nosotros decimos, su voz es cantadito. Es muy diferente al acento de todo Bolivia. Cada zona tiene sus diferentes acentos, como yo creo como en todos los países también. Eso es lo que nos hace rico entre todas las culturas, ¿no? Qankuna qhawarisankichischu manachu llaqtamasis chay hina k'aspiwan chay montaykuytawan a ver haqay latuman kay latuman correykachasanku. Phinkirisanku chaypi y noqa hinapi hullakuq kani huch'uy kaspa chay waqayniwan ñañaywan masisniwan chaypi chay ñaykunaspi puriq kayku k'aspi montasqapi. Chantapis nini imaynatachus ñawpa kay uñas kashaspaqa tukuy ima ruwaq kanchis t'urumanta thantasmanta wawastapis ruwaq t'eqeq kayku. Chantapis k'aspiswan maqanakuq kayku tukuy ima ruwaq kayku ñawpaqta hina kaq kunan waj hinaña mana ni phuqllankupischu kunanqa sapa uj cuartonkupi chay karu waqyanawan chaywan kanku manaña ni masisninwanpis parlankuchu ñawpaq hina waj hina kaq kawsayqa ancha misk'i kaq ñawpaqa kunan mana hinachu chinkapusan. Chantapis nini imaynatachus kay takiy runa takimun kay ancha k'achituta imaynatachus chay llaqtanpi kawsakunku chaykunas takimun kay takiypi yachananchispaq. Chantapis tapurini kay runamasinchista ichapis llaqtankupi kikin tiyallantaq kay hina phukllay man yachanchischu ichapis kikin noqa t'ukuni kikin kasqanta imarayku tukuy wawas hina k'aspiwan puriq kanchis. Chantapis nillanitaq kay kay takiy runa Eric Claros Chapaquito pay takisqan rimamusqan takisqa hina imarayku tukuy laya llaqtaspi kay hatun suyu Boliviapi waj hinitas parlakunku waj hinitas rimamunku nispa chayman hina tukuypis misk'i chay tukuy ayllus nispa kunan. ¡Oh, Chaco querido! Yo sabía ensillarlo con cartón y trapos bajo una sombrita en el guardapatio. Caballito y palo, juguete de niño, toda mi inocencia te daba cariño. Pas que recordes tu infancia, Abelino Aguirre. ¡Se venga la que resta, changuito! Es parecido al malambo, ¿no? El malambo es así igual, pero es diferente guitarra y bombo, y sí, guitarra y bombo es el malambo, y en este caso ya el violín y el acordeón ya incursionan en este género también. Y como ven, no sé si ya les he dicho, si en sus países hay un ritmo así, comenten, no se queden calladitos, no se los guarden, expresen todo. A mí este ritmo me hace recordar a la chacarera también, a la cueca chapaca también, a muchos géneros, se puede decir también al malambo, como les he dicho, Argentina, a todo lo que es el Chaco me hace recuerdo. No sé por qué, pero yo creo que es porque es de ahí, ¿no? El cantante. Pero es hermoso, cada zona, cada región tiene su folclore. Eso es muy importante y conocernos es lo más divertido para mí porque así disfruto de muchas cosas, como en este caso está contando de una vivencia de un inocente, de una persona, de un ser, como se puede decir, como los niños. Qankuna llaqtamas qhawarisankichis kay taki noqata yuyarichiwan cueca chapaca, chacarera niyman, chay malambo nin, imaynatachus kay Argentinapi paykunapis tusurinku guitarrawan, bombowan takirinku malambo. Kunan kay takiypitaq acordeón, violín ñapis tukuy imaña chaqrukamun, chayman hina kay takiy sumaq lluqsirimun, chayman hinata kuyurikuni noqapis. Chayman hina noqa kusikuni imaynatachus riqsisani tukuy suyus kay Sudamerikamanta chantapis imaynatachus qhawasanchis kay. Tukuy llajta kay jatun suyu Boliviamanta, tukuy llajtasmanta nisunman, Imarayku wajina takiykunas, makikichu, folclorenku wajina sapa ayllawar aylluman nisunmanpis, chaykunas takirimunku paykuna cosatapacha. Y kunan qhawarinallapuni. Vamos juntos, yo siempre me acuerdo, seguíamos la huella que dejó mi abuelo. Han visto ahí, está mateando, ¿no? A ver, ahí. También en Argentina y en Paraguay, en parte de Bolivia, por Potosí, por ahí también matean, mate dulce. No sé si en otros países de Sudamérica también lo hacen, aparte de Argentina, no lo sé, por eso pregunto. Comenten también eso, así para ir conociéndonos, es muy importante, ¿no? Alguna llaqtamasis kay qhawarsinkichis kay mate sutikun, imaynatachus Argentinapi mateanku, Paraguaypi mateanku, Boliviapipis mateanku, kay Potosí ladupis hina, mana ancha sut'i kashanichu maypi. Alguna nimunkichisman ichapis yuyarikusani, yuyarisqallay parlamushani, Kunan qhawarinallapuni Rienda, matarlo a la brea, cuando nos decían hacer las tareas. Quedó mi caballo solito en el monte, mientras me alejaba por Nuevo Horizonte. Caballito y palo, juguete de niño, toda mi inocencia te daba cariño. A ver, un homenaje a todas aquellas personas que disfrutaron de su infancia galopando un caballito de palo. Ay, ay, qué tierno. Ay, de verdad. Imagínense una canción, no sé, un recuerdo quizás ha empezado a componer él, ¿no? Recordándose de cómo era su niñez, y por eso dice un homenaje a aquellas personas que disfrutaron de su infancia galopando a un caballito de palo. Pues yo disfruté de muchas cosas, aparte del caballito de palo. Ay, jugaba a los chuis, no sé si ustedes conocen los chuis, es unos porotos que hacíamos unos huecos en el suelo y decíamos prima y sengay, no sé qué, tantas tonteritas que, pero eran juegos pues que llegan al alma, como se dicen, porque son juegos muy inocentes y que compartíamos con todos nuestros amigos, no solamente unos, todos. Ay, qankuna llaqtamas kay qhawasankichis kay hinanimo, kay yachayta ñawripuykichis qankunapaq, ichapas qankunapas pukllaq kankichis, paynin kunan p'unchay kachun qankunapaq pichus pukllanku k'aspi kay caballitos k'aspismanta, nin kawallu, nin kawalluwan k'aspimanta. Chay chhikatapuni k'achitu nirpamun. Chanta noqa yuyarikuni imaynachus pullarikusqay chuwista, primay senqay phusk'upi pampapi phullaq kani. Tukuy imas phullaq kayku, qankunapis ichas phullankichis kikillantataq nimunkichisma kusakama. Kay kamalla kachun llaqtamasis saqesaq kay link, kay canal niman Eric Claros chaymanta qankuna rinaykichispaq suscribikamunaykichispaq, qhelqarimunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy redes sociales niykichismi, chayman hina yanapasun kay takiy runatapis. Hinallatataq ama qunqaychischu ima takiytachus qhawariy uyarimunaykichis, chayman hina noqa apamunaypaq qhawarikunanchispaq, allinpacha. Gente, como siempre voy a dejar el link de Eric Claros para que ustedes se vayan a suscribir a su canal, a comentar, a dar like y a compartir con todas sus redes sociales, así vamos a seguir apoyando, como estamos haciendo con todos los artistas que ya hemos visto y que estamos empezando a ver también. Hasta aquí, hasta otro video, gente.